Di balik hutan yang tenang, ada satu makhluk yang selalu waspada. Kadal ini menggunakan lidahnya untuk mendeteksi bau di sekitarnya, membantu menemukan mangsa dan menghindari bahaya. Dengan tubuh yang lincah dan insting yang tajam, ia mampu bertahan di lingkungan yang keras. Setiap gerakannya pelan tapi penuh perhitungan. Inilah salah satu predator kecil yang sering tersembunyi, namun sangat efektif di alam liar.